Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Юргис Алексеев вералоз Алнашысь сӧсыр нылаш Алёна Балашова Кирилл патриарх бакель каремен Москвае вуылэмез сярысь. «Ойдолэ тодматском» фестивале шаерысьтымы пӧртэм фольклор коллективъёс пыриськизы. Соосын тодматскиз Светлана Кибардина. Кияса ёрос шаерысьтымы гурт спортсменъёслэн гужем шудонъёссылы дасяськем сярысь Светлана Добряковалэн возьматоназ. Туннэ Удмуртиысь ӝокем юрттэт сётӥсь автомашинаослэн парксы выльёсыныз узырмиз. Ватсалом на, та уж шаерамы 2015-тӥ арын мытэмын вал. Таяз радэ кык Ижкарлы но 22 ёросъёслы чаклам машинаослэсь усьтонъёссэс сётъяз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Уй-нунал ӵоже Ижкарысь ӝок эмъюрттэт сётонъя службае 1000 пала вазиськонъёс вуо. Соос пӧлысь 700-аз учыръёсын висись доры одно вуыны кулэ. Со понна автопаркын 80 автомашинаос вань. Туннэ соос борды ӵыж выль кык реанимобильёс ватсаськизы. Туннэ нуналлы уноез ӝок эмъюрттэт сётӥсь машинаос вужмемын. Матысь дыре соосты выльдозы, шуо элькун кивалтэтын. Реанимобильёсты басьтыны элькун коньдэтысь 75 миллион манет висъямын вал. Ар пумозь Россия бюджет чотын эшшо 68 автомобильёс вуыны кулэ. Нялтас верало на, машинаос пушкысь оборудованиезлэн бадӟым люкетэз Удмуртиын лэсьтэмын. Кун автоинспекциын ужасьёслэн ивортонзы: соос выльысь но выльысь вазисько руль сьӧрын ворттылӥсьёслы но, сюрес вылтӥ мынӥсь-ветлӥсьёслы но сак луыны. Алнашын 1988-тӥ арын вордӥськем воргорон «Нива» автомобиленыз берлань мыныкуз адями вылэ пыриз. Собере фура борды шуккиськиз, пешеход бырыны шедиз. Пусйыны кулэ, «Нивалэн» водителез кудӟемын вылэм. Куинь адями бырыны шедиз Ижкар-Ува сюрес вылын секыт учырын. «Рено» автомобиль машинаез азьпалтыкуз вазен мырӟиськиз. Озьы кыкез ик водительёс но «Реноысь» одӥг пассажир бырыны шедизы. «Реноысь» эшшо кык нылкышноос но воргорон сӧсырмизы. Вераны кулэ, «Реноысь» воргорон сяна мукетъёсыз утись йыен думиськымтэ вылэм. Со сяна, «Ренолэн» бер питранъёсыз гужем ветлон резинаен вылӥллям. Кун автоинспекциын ужасьёс арлэн вакытэзлы тупась питранъёсын ветлонэз юн чакланы куро. Москвалэн но быдэс ӟуч кунлэн патриархез темъя Удмуртиысь егитъёс Москвае ветлӥзы. Соос кунмылэн шоркарысьтыз пӧртэм интыосы вуылӥзы, акциос ортчытъязы. Асьме егитъёслы таӵе шуд усиз Алнашысь сӧсыр нылаш Алёна Балашова Кирилл патриархлы гожтэт ыстэмен. Отын Алёна Москвае вуылыны мылкыд каремзэ вераз. Патриарх таӵе куронэзлы дурбасьтӥз но Москваысь эмъяськонниын эскериськыны бакель кариз. Алёна Балашоваен пумиськылӥз Юргис Алексеев. Алнашысь Алёна Балашовалэн улонэз али ог дышем сямъя ӧръяське. Киужъёс, книга лыдӟон, осконэн герӟаськем телеадӟытонъёсты учкон, интернет пыр эшъёсыныз вераськон. Нош малпанъёсаз Москвае ветлэмез кузёяське на. Благодать-а, мар-а шуод, луиз кыӵе ке, мукет сямен адӟиськиз со марым но. Улон но, то, что мукет интыос, мукет сямен со весь ваньмыз. Верало: Москва, Москва, а Москвазы соослэн воксё мукет сямен, как бы светский шуоно, тик но светский уг кельшы. Ну, кызьы сое вераны бы, святой интыоссы соослэн туж трос, но соос сое асьсэз уг адӟо. Алёналы Москвае вуылыны шуд усиз Москвалэн но быдэс ӟуч кунлэн патриархез Кирилл бакель каремен. Патриарх Удмуртие вуылыку, Алёна волонтёръёс пӧлын вал. Соку ик курон-чакланъёсыныз гожтэтсэ сётӥз. Тямыс нунал ортчыса ини патриархлэсь ӧтён вуиз. Алёнаен ӵош Москвае ветлӥзы Удмуртиысь 60-лэсь уно егитъёс. Соос Россия шоркарысь черкъёсы, монастырьёсы вуылӥзы, пӧртэм акциос радъязы. Суета всякий, тӥни сыӵе, кинлы мар, ужан кин ке мынэ или мар, тӥни озьы уло, а мон весь дорын пукисько, как бы этот мир по-другому воспринимать карисько, шуод-а, мар-а. Алёналэн малпанэз, оло, патриарх бакель карытэк но куке но улонэ пыӵасал, шуэ отец Сергий но. Но татын ваньмыз огдыре бугырскиз, кӧня ке ужъёс быдэсмизы. Инмар юрттӥз, ваньмыз со осконлэсь потэ. Священник гинэ ӧвӧл, любой адями кулэ служить карыны Инмарлы. Кин ке но повар луыса, кин ке но дышетӥсь луыса. Вот каждый адями быгатӥз ке, турттӥз ке озьы ужаны, Инмар но юрттоз. И уксёзэ но кӧня кулэ сётоз, тазалыксэ но кӧня кулэ сётоз. Аслаз чылкыт малпанъёсыныз Алёна ваньзэ сайкатӥз кадь. Удмурт делегацилэн Москвае вуылэмез сярысь Россия телеканалъёсын возьматӥзы. Собере татын но мукет синмын учкыны кутскизы. Электроколяскалы кулэяськемзэ уг кыло ке вал, валазы, сётӥзы. Табере луонлыкъёс паськытазы. Курдано ӧвӧл активный луыны, если ке тон коляска вылын ке, или ещё мар ке но, и черке но ветлыны можно, и отчы но, татчы но, праздникъёсы но поталлян. Мылкыд но оскон ке вань, ваньмыз быдэсме вылэм. Но Алёналэн сюлмаськонъёсыз ӧжыт ӧвӧл. «Доступная среда» программая трос лэсьтэмын ни ке но, кӧня на быдэстоноез. Но Алёна азьпала сазь синъёсын но умой мылкыдын учке. Осконо, тыршоно, Инмар юрттоз, шуэ. Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Доступная среда» программалэсь кулэезъя улонэ пыӵамзэ возьмало Кияса ёросысь сӧсыръёс но. МФЦ-лэн, РОВД-лэн юртъёсаз пырон инты лэсьтэмын, нош мукет интыосын тыро-пыдо ужъёс быдэстэмын ӧвӧл. Ёросысь инвалидъёслэн огазеяськоназы 100 пала адямиос пыро. Ог-огенызы пӧртэм ужрадъёсын пумиськыло, ӵемгес спортэн эшъясько. Дартс, теннис, шашки шудонъёсъя ӵошатсконъёсы пырисько, спортъя выль амалъёслы но дышетско. Больше интересно шудон со туж увлекательный. Ну, тазьы вераны ке, адӟыны кулэ на, скорее всего, вераса уд вала, может, просто соин. Именно катать кариськод шарикъёсыз. Со уже так, выль вид, но тоже со кема шуиськом, со видеосын ми уже ветлӥськом, республиканский соревнованиосы тоже ортчылӥз со вид боча. Туж интересно шудон. Ещё Пургалась нуллӥзы мар али. Мукет вид настольной игры, джакколо, шаффлборд и новус. Тоже очень, со калыкъёс кин вань, ну, хоть инвалид, не инвалид, ваньмыз соин быгатэ шудыны. Удмуртиысь студент отрядъёслэн ӧрзылы 50 ар. Ӝыны дауръем лыдпусэз пусйизы Ижкарысь кун циркын. Ужрадэ движенилэн 1500 пала ёзчиосыз люкаськизы. Соосты элькунлэн тӧроез Александр Бречалов ӟечкылаз. 50 ар куспын студотрядъёс пыр 100 сюрс пала егитъёс потӥзы. Удмуртилэн, озьы ик быдэс Россилэн но азинскон сюрессы вылын соослэн шӧдскымон пытьы кельтӥзы. Асьме студентъёс пыриськизы бадӟым лэсьтӥськонъёсы: Сочиын Олимпи шудонъёслы объектъёсты ӝутонэ, Восточный космодромез пуктонэ, Кам шур вамен выж лэсьтонэ но трос мукет. Александр Бречалов пусйиз, уноез студотрядъёс пыр потэмъёс чырмыт вамышто ужбергатон, кун служба удысъёсы, нош со туннэ туж кулэ. Соин ик егитъёслэсь та движенизэс азинтыны юрттэт одно ик луоз. Шаерысьтымы студентъёс 2020-тӥ арын Ижкарын Россиысь слёт ортчытон сярысь вазиськизы. Кивалтӥсь оскытӥз, кичӧлтонзы Москвае ыстэмын луоз. Удмурт кырӟан жингыртӥз шутэтскон нуналъёсы чугун сюрес вылын ужасьёслэн культура дворецазы. «Ойдолэ тодматском» фестивале вуылӥзы шаерысьтымы пӧртэм ёросъёсысьтыз фольклор коллективъёс. Гурт калык котьку эшъяськылӥз кырӟанэн. Ужаку но, шулдыръяськон юмша нуналъёсы но, секыт ож аръёсы но кырӟан калыкмылэсь сюлэмзэ буйгатылӥз. Кырӟанлэн огазеяськ кужымез яркыт адӟиське фольклор фестивальёсын. «Ойдолэ тодматском» нимо праздник шаерамы ортчись мукет фестивальёсын ӵошатыса егит на, солы кык ар сяна ӧвӧл, но фольклор коллективъёс пӧлын гажамон луиз ини, тросэз татчы пыриськыны мылкыд каре. Сюлэм буйган со арлыдо муртлэн. Тани мон таосын али огазе луи но, весь вӧй кадь шунай. Таӵе пумиськонъёс мылкыд буйгатонлы гинэ ӧвӧл. Коллективъёс ог-огенызы тодматскем сяна, ужан амалъёсынызы, быгатонлыкъёсынызы тодматско. Туж шумпотыса лыктӥмы. Фестиваль котьку но милемлы сётэ, тани трос эшъёсын тодматскиськом, выль кырӟанъёс кылӥськом, выль сям-йылолъёс кылӥськом. Милям коллективмы ужа сям-йылолъёс бордын. Ужрадэз малпаз но кыкетӥ арзэ ортчытэ ини фольклор коллективъёс пӧлын тодмо арганчи Людмила Евдокимова. Мон тае радъясько, ойдолэ тодматском шуыса, калык мед тодмалоз, кин городын улэ. И ансамбльёс асьсэнызы мед тодматскозы шуыса, собере доразы ӵош мед ветлозы шуыса. Дасо пала фольклор коллективъёс кузьмазы учкисьёслы кырӟанэн вунонтэм пумиськон. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын нырысетӥез вож кыз ӝуатскиз. Шарканысь Тол Бабайлэн резиденцияз бадӟым шулдыръяськон радъяськиз. Отын куатетӥез улосвыл куспо «Выжыкыл геройёс Тол Бабай дорын куноын» фестиваль ортчиз. Ми, Шаркан палъёс, Тол Бабайлэн юрттӥсьёсыз, дуно куноосмес котьку но пумитаськом капчи мылкыдын но шулдыр кырӟанъёсын. Кырӟан-эктонъёс, кузьымъёс, озьы ик пӧртэм аттракционъёс но ӵошатсконъёс ваньмаз шулдыръяськонэ люкаськемъёс понна. Арысь аре фестивале пырисько пӧртэм улосвылъёсысь выжыкыл геройёс. Туэ нош ик вуиз Великий Устюгысь Дед Мороз лымынылыныз, озьы ик Костромаысь лымыныл, Татарстанысь Кыш Бабай но Кыр кызы, Чувашиысь Хел Мучи но Юр Пике но трос мукет куноос. Выжыкыл геройёс Тол Бабай дорын куноен фестиваль Удмуртиын Выль арлы сӥзем ужрадъёслы кутскон сётӥз. Тол вакыт нырысьсэ ик кузё луэмзэ возьматӥз, ӟырт кезьытэныз шумпоттӥз. Шаерамы туннэ ӵукна 20 градуслэсь кезьыт вал. Тол Бабай кыре потэмъёслэсь бамъёссэс, ныръёссэс умой-умой чепылляз. Но синоптикъёс ивортэмъя, матысь нуналъёсы куазь няськытгес кариськоз. Туннэ уин 16 градус котырын кезьыт луоз на, нош собере арня ӵоже 9 градуслэсь юзмыт уз луы ни. Нуназе 4–7 градус котырын кезьыт возиськоз, уин 7–9. Лымыялоз. Кезьыт куазь улосамы вуоно арня вискын выльысь берытскыны быгатоз, кузё луэмзэ нош ик возьматоз. Кияса ёрос шаерысьтымы гур спортсменъёслэн гужем шудонъёссылы дасяське. Сыӵе бадӟым элькун ӵошатсконъёс отын нырысьсэ ортчозы. Али Киясаын стадион лэсьто, сыӵеез ёросын ӧй вал на. Быръемын гур ӵошатсконъёслэн пуссы, со «Колосок» нимо пияш. Ужъёс чырмыт мыно, но вань сюлмаськонъёс но. Киясае Светлана Добрякова вуылӥз. Та нуналъёсы Кияса ёросын гужем гурт шудонъёслэн пуссы юнматэмын. Кибашлыослэн центразы басьтӥськозы солэн тусыныз синпель кузьымъёс лэсьтыны. Ми малпаськом, наверно, лэсьтъялом мунёос. Таӵе пусэн, кызьпу-туйлэсь, наверно, лэсьтом. Милям кызьпу-туен ужасьмы вань. Басмалэсь мунёос луозы. Пулэсь, конечно, пулэсь но. Та вакытэ ёросысь вань ёзэтъёс кыскемын одӥг бадӟым уже — элькун шудонъёслы дасяськонэ. Таӵе инлыкен ӵошатсконъёс Киясаын нырысьсэ ортчозы. Соин валче та вакытлы валтӥсь сюлмаськон но, шугъяськон но куноосты интыянэн герӟаськемын. Шудонъёслэн куронъёссыя спортсменъёс ваньзы одӥг азьын улыны кулэ, нош Киясаын интыос тырмымтэен дэмланъёс вань куноосты Удьяди гуртэ но Первомай посёлоке нуллыны. Милям самой али сюлмаськон уж со, кызьы интыяны спортсменъёсты Кияса вуын, чтоб ваньмыз спортсменъёс, 25 делегациос мед улозы Кияса вуын шуыса. Спортсменъёс должен улыны одӥг интыын ик, райцентрын, потому что и выступать карыны кулэ пӧртэм видъёс, пӧртэм дырын. Туэ гурт шудонъёсы пыртэмын луоз триатлон. Со спортлэсь куинь амалъёссэ огазея: уян, пыдын бызьылон но велосипедэн ворттылон. Элькунысь спортъя министерствоысь ӧнерчиосын ӵош быръемын инты. Тани та Киясаысь тымет луоз нырысетӥез этапез. Чакланъёсъя, ӵошатсконъёс азьын тыметлэсь ярдурзэ быдэсак луоен кисьтозы. Озьы ик гужем вулэсь ӟечлыксэ эскерозы на. Нош выль стадион пуктонэз чакласа возё ёросысь кивалтӥсьёс сяна спортсменъёс но. Та дырозь Киясаын туала куронъёслы тупась, ӵошатскисьёсты люкась интызы ӧй вал на. Будет, значит, строиться беговая дорожка, потом будет физкультурно-оздоровительный комплекс, для лапты, городки. Все его ждут, вся молодёжь, мы все ждём. У нас такого ещё не было, чтобы было физкультурно-оздоровительный комплекс, площадка, стадион с современным покрытием. Спортъя огъетын ужъёс гудырикошконэ кутскизы. Али ФОК-ын валтӥсь сӧзнэтъёс ву, канализация, гудэмын-кыскемын, выж кисьто. Толшоре лэсьтӥськисьёс юртэз липет улэ пыртыны чаклало. Нош стадионын валтӥсь ужъёс лымы шунам бере кутскозы ини. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.